Hiljuti avaldas üks Ameerika Ühendriikide kõige lugupeetumaid ajalehti sõnumi, mille Elon Musk salaja saatis ühele oma laste emadest. Enne kui see sisu avalikkuse ette jõudis, pakkusid miljardäri lähedased inimesed talle $15 miljonit ja igakuist makset, et ta vaitiks. Ta keeldus pakkumisest. Nii sai maailm teada, mida ta oli kirjutanud. Sõnumis räägib planeedi rikkaim mees võimalikust apokalüpsisest ja avaldab, et on juba hakanud ellu viima plaanis selleks päevaks valmistumiseks. Vennad, me räägime mehest, kes ehitab maailma kõige arenenumaid rakette ja arendab tehnoloogiat, mis suudab ühendada kiibid inimese ajuga. Ja kes on juba aastaid hoiatanud, et tehisintellekt võib seada ohtu kogu tsivilisatsiooni. Kui keegi selliste teadmistega hakkab maailma lõpuks valmistuma, tasub tähelepanu pöörata sellele, mida ta ütleb. Seetõttu näitan sulle täpselt, mida Elon Musk selles sõnumis kirjutas. Ja lõpuks tahan ma võrrelda seda kõike apostel Pauluse ennustusega, mis kirjeldab muljet avaldavalt aega, milles me elame. Aga enne seda telli kanal, sest ma tahan sind iga päev aidata sinu teekonnal Jumalaga. Eks, lähme siis edasi. Selle sõnumi sai Ashley Clare, kirjanik ja mõjutaja, ameeriklanna, kes sai lapse koos Elon Muskiga. Kuid mitu kuud hoiti selle lapse olemasolu saladuses, kuni ta avalikustas, et Deebi isa on miljardär. Kuna ta ei nõustunud vaikimislepinguga, andis Ashley sõnumid ja dokumendid ajalehele. Nii avalikustatigi sõnum, mille Musk saatis raseduse ajal. See muutus sellest, et tead, sa oled suurepärane ema, sul peaks olema rohkem lapsi, meil peaksid olema lapsed, minu ainus piiratud ressurss on aeg, selleni, et äkki on rase. Ja tema ütleb, et me peame kasutama surrogaatemat. Ta saatis mulle sõnumi. Ta ütles, et peame kasutama surrogaatemasid, et saada enne maailma lõppu terve leegion lapsi. Mul on siin otsene tsitaat, aga sina räägi. See on sinu telefonis, nii et ehk tahad ise üle vaadata. Et jõuda maailma lõpuks leegioni tasemeni, peame kasutama surrogaatemasid. Mida ta sellega mõtleb? Teisisõnu, ta pooldas veelgi rohkemate laste saamist, kasutades teisi naisi, sest ta uskus, et lõpp võib olla lähemal, kui paljud arvavad. Ja on üks detail, mis tõmbab tähelepanu. Elon Musk pole kunagi eitanud, et see sõnum eksisteeris. Kui reportaaž avaldati, oli tema ainus vastus ajalehe üle oma sotsiaalmeedias ironiseerida, ilma et oleks avaldatud sisu ümber lükanud. Täna on Elon Muskil vähemalt 14 teadaolevat last 4 erineva naisega. Ja üks detail, mida vähesed teavad, on see, et üks tema laste emadest töötab Neuralinkis, tema ettevõttes, mis arendab aju jaoks kiipe. See näitab, kuidas tema isiklik elu ja projektid, mida ta oluliseks peab, lõpuks omavahel segunevad. Sama artikli kohaselt nimetab Musk seda lastegruppi Legioniks. Aga küsimus on, miks üks maailma võimsamaid ettevõtjaid näib olevat nii otsustanud saada võimalikult palju lapsi? Elon Musk ise on sellele küsimusele osaliselt juba vastanud. Mitmel korral on ta öelnud, et sündimuse langus on üks suurimaid ohte tsivilisatsiooni tulevikule. Seetõttu usub ta, et inimesed peaksid rohkem lapsi saama. Kuid ajalehes avaldatud sõnum näitab, et tema eraelus läheb see jutt palju kaugemale ja omandab kiireloomulisuse tooni. Ta ei kirjutanud ainult, et tahab palju lapsi saada. Ta kirjutas, et peab jõudma leegioni tasemele enne maailma lõppu. Elon Musk usub, et suur katastroof võib olla lähenemas ja suurel osal sellest hirmust on nimi, mida ta on juba üle 10 aasta korranud. Tehisintellekt. Ühel hetkel küsiti Elon Muskilt tehisintellekti tuleviku kohta. Tema vastus pälvis tähelepanu kogu maailmas. Ta ütles, et selle tehnoloogia arendamine on nagu teemonit välja kutsuda. Ta võrdles olukorda kellegagi, kes usub, et suudab kontrollida jõudu, mille ta just välja kutsus, kuid lõpuks saab aru, et on täielikult kontrolli kaotanud. Pange tähele, vennad, need ei ole pastori ega kellegi teise sõnad, kes oleks tuntud maailmalõpu teemadel rääkimise poolest. Need on ühe mehe sõnad, kes aitas luua ettevõtte, mis on ChatGPT taga. Mõni aasta hiljem kohtumisel Ameerika Ühendriikide kuberneridega oli ta veelgi otsekohesem. Ta ütles, et tehisintellekt kujutab endast tõelist ohtu tsivilisatsioonile ja rõhutas, et seda tuleks reguleerida enne, kui on liiga hilja. Ettevõtja, kes palub valitsusel oma sektorit reguleerida, on väga haruldane nähtus. Kui keegi nii teeb, siis ta usub, et risk on tõsine. Ja see hirm on aastate jooksul ainult kasvanud.
2023 aastal vesteldes Ühendkuningriigi peaministriga ütles Musk, et võib saabuda aeg, mil inimtöö pole enam vajalik, sest tehisintellekt teeb kõike paremini kui ükski inimene. Seejärel esitas ta küsimuse, millele pole siiani vastust. Kui masinad suudavad kõike paremini teha kui meie, siis kust inimesed leiavad elu mõtte? Ja vastused, mille ta ise sellele hirmule leidis, on muljetavaldavad. Esimene neist on Neuralink, tema ettevõte, mis arendab ajukiipe. Musk on mitu korda selgitanud, et Neuralinki pikaajaline eesmärk on saavutada sümbioos inimese ja tehisintellekti vahel. Teisisõnu, kui masin muutub meist targemaks, siis tema lahendus on ühendada inimene masinaga, et inimkond ei jääks maha. Ja see ei ole enam ainult idee. Esimene kiip siirdeti inimesele 2024 aasta alguses 4 halvatud mehele, kes hakkas arvutit juhtima ainult mõttejõuga. Sellest ajast alates on katse kiiresti edasi arenenud. Tänaseks on üle 20 inimesele juba Neuralinki kiip siirdatud ning ettevõte on saanud suure investeeringu selle projekti laiendamiseks. Järgmised sammud lubavad taastada nägemise pimedatele inimestele ja võimaldada neil, kes on kaotanud hääle, taas suhelda. Mõned inimesed on seda isegi võrrelnud Jeesuse imedega, just kui ta tahaks end Kristuse asemele seada. Teine vastus on SpaceX. Elon Musk ütleb, et inimkond peab elama rohkem kui ühel planeedil. Idee on viia inimesi Kuule ja tulevikus ka Marsile, sest kui mõni suur katastroof tabab maad, saaks inimelu jätkuda kusagil mujal. Ta ise on kirjeldanud seda projekti kui inimliigi ellujäämise tagatist. Nüüd pange see kõik kõrvuti, vennad. Palju lapsi, et tagada tulevik, kiip, mis ühendab inimmõistuse masinaga ja raketid, et maalt lahkuda. See on ühe mehe plaan, kes usub, et lõpp võib olla lähedal, kuid ei tunne veel teda, kelle käes on lõpu üle kontroll. Aga selles loos on üks detail, mida peaaegu keegi ei märka. Neile, kes tunnevad pühakirja, tõmbab Eloni Muski valitud sõna palju tähelepanu. Ta ütles Legion. See sõna ilmub piiblis Jeesuse teenistuse ühes kõige märgilisemas hetkes. Markuse 5. peatükis jõuab Jeesus Geraseenide piirkonda ja kohtub mehega, keda vaevavad kurjad vaimud. Ta elas hauakambrite vahel ja keegi ei suutnud teda taltsutada. Kui Jeesus küsib sellelt vaimult nime, vastab ta Legion, sest neid oli palju. Ma ei ütle, et Elon Musk valis selle sõna selle piiblilõigu tõttu. Tähelepanuväärne on hoopis midagi muud. Mees, kes on juba võrrelnud tehisintellekti kasutamist teemoni väljakutsumisega, kasutab nüüd just seda sama sõna, mis ilmub Jeesuse ja teemonite kohtumisel. See võib olla lihtsalt kokkusattumus, kuid neile, kes tunnevad pühakirja, on seda detaili raske eirata. Aga mida piibel selle kõige kohta ütleb? Kas see räägib juba meie ajast, mida ümbritseb tehnoloogia ja teadmised, mis mahuvad biopessa? Loe, mida on kirjas 2. Timoteuse kirja 3. peatükis. Tea seda, viimsel päevil tulevad väga rasked ajad, sest inimesed armastavad ainult iseennast ja raha. Nad on ülbed ja uhked, pilkavad Jumalat, on sõnakuulmatud vanematele ja tänamatud, ei pea midagi pühaks, neil puudub kiindumus ja nad ei andesta. Laimavad teisi ega suuda end vaos hoida. Nad on julmad ja vihkavad head, reedavad sõpru, on hoolimatud, enesekesksed ja armastavad naudinguid rohkem kui Jumalat. Nad käituvad nagu usklikud, kuid salgavad jõu, mis võiks neid jumalakartlikuks teha. Hoidu sellistest inimestest. Nad õpivad alati, kuid ei jõua kunagi tõe tundmiseni. Vaadake seda, vennad, alati õpitakse, aga kunagi ei jõuta tõe tundmiseni. Piisab, kui vaadata tänapäeva ja näha, et kunagi pole olnud nii lihtne midagi õppida. Tehisintellekt vastab küsimustele sekunditega, kirjutab tekste, võtab raamatuid kokku ja lahendab igasuguseid probleeme. Kuid samal ajal pole me kunagi näinud nii palju segadust, nii palju ärevust ja nii palju inimesi, kes on teadmisest, mis tõesti elu muudab, kaugel. Jumala tundmisest. Ja Elon Musk ise on selle sõna elav tõestus. Mees, kellel on kõige rohkem ligipääsu teadmistele planeedil, mõistis, et lõpp on lähedal, kuid kogu see intelligentsus ei viinud teda tõeni. Vastus, mille ta leidis, oli Legion lapsi, kiip ajus ja rakett Marsile. Ja on veel üks punkt, mis köidab tähelepanu.
kui jüngrid küsisid Jeesuselt, millised on lõpumärgid, Matteuse 24. peatükis siis esimene hoiatus ei olnud sõdade ega maavärinate kohta. Jeesus ütles, et keegi ei tohi lasta end petta, sest pettus oleks üks viimsete päevade tunnuseid. Tänapäeval suudab tehisintellekt juba luua videoid inimestest, kes ütlevad asju, mida nad kunagi pole öelnud, kopeerida hääli ja toota nii tõetruusid pilte, et peaaegu keegi ei suuda vahet teha. Esimest korda ajaloos on olemas tehnoloogia, mis suudab korraga petta miljoneid inimesi. See meenutab piiblis kirjeldatud olukorda, kus tunnustähed ja imeteod viivad paljud eksitusse. Ja tehisintellekti suurim oht ei ole robot, mis hävitab inimkonna nagu filmides näidatakse. Suurim oht on see, kuidas ta tasapisi võtab inimeste südames üha rohkem ruumi. Täna pöörduvad miljonid tema poole, et teada saada, kuidas lapsi kasvatada, kellega abielluda, milliseid otsuseid teha ja ahastuse hetkedel otsivad nad temast lohutust, mida varem otsiti Jumalalt. Vaata seda: juhatus, nõu ja lohutus. Piibel näitab, et need asjad kuuluvad Jumalale, pühale vaimule ja tema sõnale. Kui miski võtab selle koha enda alla, saab sellest ebajumal. Kõige muljetavaldavam on see, et Elon Musk näib olevat osa sellest probleemist märganud. Ta mõistis, et kui loodu püüab võtta looja koha, võib tulemuseks olla häving. Seetõttu rääkis ta deemonist ja apokalüpsisest. Aga selle asemel, et otsida lahendust Jumalalt, pani ta lootuse tehnoloogiale. Apostel Paulus kirjutas roomlastele, et me ei peaks elama nii, nagu see maailm elab, vaid laskma Jumalal oma meelt muuta, et võiksime tunda tema head, meeldivat ja täiuslikku tahet. Piibel räägib Jumala poolt uuendatud meelest, mitte kiibiga ühendatud ega algoritmi juhitud meelest. Erinevus Elon Muski ja kristlase vahel ei seisne selles, et nad märkavad, et midagi suurt võib läheneda. Meie usume seda samuti. Erinevus seisneb vastuses. Kui tema püüab leida viisi, kuidas lõppu üle elada, siis meie kuulutame evangeeliumi, sest me tunneme teda, kes tuleb lõpus. Seega, olgu sul tarkust ja eristamisvõimet kasutada tehnoloogiat tööriistana ja ära lase sellel kunagi võtta Jumala kohta oma elus. Ükski masin ei andnud oma elu sinu eest ristil. Amen. Mina olen pastor Antonio Junior. Kui sulle see video meeldis, jaga seda oma sõpradega ja vaata ka neid videoid, mille ma siia ekraanile sulle panen. Jumal õnnistagu sind!